твоя тегабарон для обслуживания на русском языке. Айта. Kui soovite, et helistaksime teile hommikul samale numbrile tagasi, valtage üks ning valige järgnevast loetelust valdkond, kuhu teie küsimus kuulub. Kui soovite teatada kadunud telefonist, valtage kaks. Muudes küsimustes teenindame teid esmastavast reedeni hommikul kella 8.21, laupäeval ja pühapäeval hommikul kella 10.21. Kui soovite, et helistaksime teile hommikul samale numbrile tagasi, valtage üks ning valdkond. Kui te soovite infot või tellida teenuseid, vajutage 1. Kui teil on tehniline küsimus või soovite teatada rikkest, vajutage 2. Täname. Helistame teile tagasi hommikul peale 9. Parem olen.